Segera nèmpang pottrè èngghi ka'dinto anandhâi taul maghfirah dengan satu tembang tèmangan Bulâ Ta' Matè bersama Dilan Audio dan juga SP Audio. Monggo bersama RWL 1. Bapa' Ilyas tuan rumana, Ibu Zahratul Jamilah nèka rajina. Malem mangkèn bângèt bhungana. Ampon lahir pottrè partamana. Samoghâ'â dhâddhi pottrè sè aghuna. Bulâ ta' matè, ghun coma pèra' kadhângghâr. Ollè sajjhâm, bulâ ma' jhâghâng polè. Sè èpèkkèrè, marghâna bulâ èmanisan. Dhika sèttong, bhisan sèttong cocok ka atè. Bulâ ta' matè, ghun coma pèra' kadhângghâr. Ollè sajjhâm, bulâ ma' jhâghâng polè. Sè èpèkkèrè, marghâna bulâ èmanisan. Dhika sèttong, dhika sèttong cocok ka atè. Mator sakalangkong sadhâjâ tan-tarètan bhâlâ, keluarga besar Bapak Ilyas dan juga Ibu Zahratul Jamilah. Igilo Arube Elsa, Dewan Olgun. Kaulâ bâkal lè' dâri tuan rumana. Bapak Ilyas, Bapak Ilyas nèka asmana. Bapak Ilyas bhunga mangkèn. Mator sakalangkong sadhâjâ tan-tarètan. Ibu Mila, lè' nèka rajina. Salam hormat, salam hormat dâ' sadhâjâna. Bukan motor sakalangkong Bapak Zai. Bapak Sari, jhughân motor sakalangkong ampon ongghâ. Bersama Maulana Arrubi Elsa. Dilan Audio. Telepon. SP Audio. Bapak Ilyas, lè', dupon semisal. Salèrana Haji Beb Mapolres Kalangkong. Salam èsto, lè', dâ' sadhâjâna. Salam èsto dâri tuan rumana. Mator sembah nuwun sadhâjâ keluarga besar Bapak Ilyas. Kompak sadhâjâ, tan-tarètan. Bapak Ilyas, lè', nèka asmana. Ibu Mila, Ibu Mila nèka rajina. Bulâ ta' matè, pon coma pèra' kalèngèn. Ollè sakejjhâ', bulâ ma' jâgâ polè. Marghâna bulâ èbhândhingè, dhika sèttong, dhika sèttong cocok ka atè. Mas Habib, mator sembah nuwun. Bapak Hamid jhughân mator sakalangkong. Iki lo anu BL Salose. Jilan audio, lè', nèka sound system. Sound system. Dâri Moralas, dâri Moralas, kalangkona. Mator sembah nuwun sadhâjâ. Monca' Batan, lè', nèka jârâghânna. Nyaman ongghu, nyaman ongghu mon monyèna. Bapak Nurul, ampon ongghu jhughân, tarètan sè dâri Karangwuluk, Bendungan Gelis. Bapak Ilyas, lè', dupon sepisan. Salèrana, salèrana ma' sajân ghellâ'. Malem mangkèn, lè', tantona senneng. Malem mangkèn tantona senneng. Mak-makan jhughân ongghu. Mator sakalangkong sadhâjâ tan-tarètan, keluarga besar Bapak Ilyas, jhughân Ibu Jamila. Semoga ètambâ rejhekkèna tor jhughân lancar rejhekkèna sadhâjâ. Mator sakalangkong Mas Herul jhughân tarètan sè dâri Karduluk. Mator sembah nuwun. Jakarta an aniko. Bapak Ilyas Ustaz Nor. Èngghi, tuan rumana ghânèka ka'dinto. Ngodâ ghi' Ustaz Nor. Ghi' cè' ngodâna ghânèka. Kèng pas sara ka'dinto. Èbâghi kabbhi bân molo'na ka'dinto. Ngèrèng sadhâjâ tan-tarètan. Lè-bâlè keluarga besar Bapak Ilyas dan juga Ibu Jamila. Juga SP.